Ọse wẹ ni, uwẹ guan, ẹdẹ ne ọ de ọmọ ẹki, ẹdẹ ne ọ de ọmọ ẹki. I wa tọ ọghe ne u bia wẹ abalọ a obi. Ẹ ugbẹn gba kha, agbọn ya zọ la kọ. A je, a miẹn emwi mianmian. Ebo ẹni nọ toast wẹ vbo? Wẹ mianmian ni. Ya mianmian ẹ, vbe a ghi ọse bọ, wẹ mẹ like gist. Ọrọ. Sokpan, mẹ o, eni ghe, I nọ wẹ ni. Ẹmwata. Ọ gha hama ni. Iran do miẹn erha. Ẹmwata. Oke do. Ighogho nuẹn o. Ighogho nuẹn. Ọna ya tẹ mwẹ wẹ. Ẹ, Osanobua wẹ ne ọ wẹ ọghọ ẹvbo, wẹ ọghọ vbe. Sa wẹ. Deki ne ọ kere. Vbene I ghẹ, vbene ọ ya zẹlẹ mẹ, you know. Ẹvbo ebo, ẹvbo ebo, ighogho nuẹn. Wẹ sẹ. Osanobua ne ọ wẹ ọghọ ẹvbo, wẹ ọghọ mwẹ. Wẹ do gie ọmwa ne u do mu ya rrie ẹvbo ebo. Ọ mu vbe nia, ọ ma sẹ vbe a ye vbọ. Ẹdẹ ne ọ wẹ irẹn dee na. Ọ wẹ iran rre vbe akhuẹ. Akhuẹ? Do dẹghe nọ. Dẹghe ava. Wa rre. Ya wa wẹ ne uwẹ fo, wa dee. Wa rre. Ya rre. Ẹ, ya gu ma rre. Bọsẹ nẹ rre, vbe a ghi ọse ba. Ọma. Ighogho nuẹn. Mẹ wa, mẹ ya mu egbe. Ọma. Wẹ ọ khẹke ne mẹ wa khuẹ. Ọ khẹke, yes na, u dọlọ wa ya fẹfẹ yi. Ọma. Ọma na, u rere rre o. Wa rere rre. Kọ. Ẹ mianmian? Yẹ o, I mianmian. Ọma. Ọ je, do họn mẹ wa zọ sẹ ne ma mẹ kpa nọ toast mwẹ. Amọ ne ọ ha rhie mwẹ ye owa. Wẹ iran wẹ marriage, ọ do gie ọmwẹ. Ọmọ vbe kẹ vbe na rẹ, wẹ obọ kevbe rre. I ghi iran sọrọ yọ wẹ love. I ghi iran sọrọ yọ, I ghi iran sọrọ yọ. Wẹ, u kere, I ghi iran sọrọ yọ. Wọ́n mi gé mi pa o. Yóò hàn ní tún fẹ́rẹ́ náà. Wọ́n yà rí ẹgbẹ́ bò. Ẹgbá yà sọ̀rọ̀ yọ. Okay, ya nọ kpa. Koyo. Mo se bi. Ẹki. Ẹgu iye mẹ gie mu. Come brother. Yes, come brother. Koyo. Sabi na ke. Osile no, se ma ke. Ẹki yẹn na hin na. Come brother. Made. Wa mose. Come brother. Come brother. Come brother. Come brother. Gẹ o vbe rhie mu egbe. Ah, o ma nọ feel me ah. Ẹ o vbe feel wẹ. La o feel me. Ki. Come brother. Come brother. Brother, ẹ jẹ. Ọmọ, mi ama. Come brother. Koyo. Come. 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 Ya so gbe. Ẹ ki a mi gbe na, eh? Wẹ de worry, akhuẹ. I ma gbe, ma wa lele so. Ọkọ ọkpa, a lele. Ye, ma so gbe. dia ye ẹse. Ọghẹ, erriọ ya to oghe. Ẹ miẹn ọkpẹn wa gu ọbọ. Ogiazẹn wẹ ghe ni, erha vbe iye ta kpe ma khuẹ vbe iye, ọ de vbe amwẹ ọka. Vbe ọ wẹ irẹn rhie okpia die, mẹ na wẹ okpia ne winna winna, mẹ ghe ọmọ ne wẹ ye. Ọ mu uwa agbọn rhie avbe a rhie ẹre. Bullshit, man. Ẹ te wẹ ne u ye rhie ẹre o. Tobọ wẹ wan ne egbe uẹ. I wẹ ne I tama wẹ, rhunmwuda ọghe Osanobua ẹ mẹ ru khian. Oh. Man, this bullshit, man. Wẹ sẹ, wẹ sẹ. Wẹ sẹ. I'm with you, man. Ẹki vbọ khin? I wu wẹ bu rre. Vbọ sunu? Ma te gba gue. Vbọ khin? Oghe ya ne u ya tama sẹ mwẹ. E ya fi. Ma to oghe Ẹki. I ma do wẹ ne imọta. I ma to oghe, do oghe ne I vbe ya tae. I ma do wẹ ne imọta. Ọyẹ ne imọta. Ẹki la. Ẹki. Ẹki la, wo wo la. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Ọse mwẹ ne I wẹ mọ Ẹdo, ọse mwẹ ne I ma kpakun ukotọ rre, wa na ru mwẹ vbenian hẹ, ọse ne khian dodo rre. Uyọ mwẹ wu nẹ ghi ọghe mwẹ, I ma de ne ọse mwẹ, wa na ru mwẹ vbenian hẹ. U ghi yerre, Osa gha bu yẹn ohe. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. I ma de ne ọse mwẹ, I ma zẹdẹ rẹn erriọ uwẹ ye, akọn gie iwurria. Egbe a ya kpa ekhọe uwu gha. Ọse ne ogha ẹre uwẹ khin. I ma zẹdẹ rẹn erriọ uwẹ ye. U ghi yerre ne ọ ma tie ẹbọ, ọ gha tie uki ya. Dododo ọse, a ma gba gu irẹn vbe ọ rre egbe ẹko. Dododo ọse. ghẹ obọ ọghẹdẹ na kaka nẹ, ọghẹdẹ na ẹko wo nẹ. Ọ do Osanobua, ọ ba nọ yan ẹtin. Ugbo na ẹ i gbe ne I ya koko emọ na ne uviọ mẹ khian. Emọ ne uviọ mẹ ne iran gba ọghe, ẹ i mẹ wa yan iran. Rhunmwuda, a wẹ ọre itan, ọmọkọmọ ne Osanobua viọ ne ọmwa, ẹ ọghe ọmwa gha tie, ọghe ọmwa, ẹ i khian na mwẹ ẹtin vbe egbe iran. Wẹ ọ viọ iran mẹ, wẹ ọ rẹn iran, a gba ọghe iran mẹ. Ewẹn na ne I ya ghẹ iran, ọ suẹn iran khian eke ne iran rhirhi la. Ne ọ rre school, ọ gha ladian vbe school, ọ ghi miẹn ukpo iwinna, ọ do rhie mwẹ hin usẹ na rre. Egbe usẹ na wọ mwẹ nẹ, ne ọ ye owẹ kpa, a miẹn wẹ ọ rre ẹvbo ebo, oghọghọ ọ khian vbe ya ke ẹvbo ebo ni gha dee, ọ do miẹn mwẹ, ọ ghi gbe ebo miẹn okọ vbe odọ ni, I do gha ghọghọ, ọyẹnmwẹ do gha sẹ mwẹ. Baba lahọ, ọnii ẹmwẹ ne I mwẹ ọghe Oduwa Osanobua. Ẹ ye khuemu mwẹ gie agbọn gie mwẹ, ẹ gu mwẹ lẹ gbe ugbo na wi ua. A do rhie mwẹ hin ugbo na rre. A miẹn ẹghẹ do ghi vbe ye, a bọ owa, a ghi rhie mwẹ yọ. I do miẹn ya kpọnmwẹ wẹ, baba ọ gha ru mẹ, kpọnmwẹ kpọnmwẹ khian kpọnmwẹ wẹ, wẹ dagbọn mwẹ. Kpọnmwẹ kpọnmwẹ khian kpọnmwẹ wẹ, baba. Ne I ghẹ lẹ gbe ugbo na rrie. A ghẹ miẹn ghi irun khian gbe rrie. La ghe Osanobua ne ọ ye mwẹ, la. Ne I ya ne iran wẹ. Erhunmwu ọsẹsẹ bo. Sado erhunmwu mwẹ la o. Sado erhunmwu mwẹ oe. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn. Sado erhunmwu mwẹ oe. Sado erhunmwu mwẹ la o. Sado erhunmwu mwẹ oe. Sado erhunmwu mwẹ te I miẹn. Sado erhunmwu mwẹ oe. Sado erhunmwu mwẹ. Ne I miẹn eke na rhie usẹ, ne I sẹ ye ekpọmọ, sado erhunmwu mwẹ. Ne agbọn ghẹ gie mwẹ o, sado erhunmwu mwẹ. Rhie mwẹ ye usẹ rre, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ e. Ọba ne ọ yan ẹtin ya, rhie mwẹ ye usẹ rre, rhie igho ne erha mwẹ o, ne ọ ya gbe aro ghe ima. Sado erhunmwu mwẹ, lahọ kie mwẹ ọya o, ukpọn sọnnọ na, ne agbọn mu yọ mwẹ o. Sado kie ẹre, kie ẹre yan mwẹ gbere, sado erhunmwu mwẹ, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ e. Jesu do erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ oe. Ọba ne ọ yan ẹtin ya do erhunmwu mwẹ, sado erhunmwu mwẹ oe. Okputete ẹbitẹ ne ẹguọghọ, sado erhunmwu mwẹ oe. Ọba ne ọ to ovbi ogue imẹ tie, sado erhunmwu mwẹ oe. Osa wẹ ẹse, ne u na rhie mwẹ ye usẹ rre. Wẹ wẹ ẹse, ne u na ye ugue wẹ ya gue mwẹ o. Wẹ wẹ ẹse, u ma gie ọmọ wu mwẹ. Osa wẹ ẹse, ne u na erhunmwu mwẹ o. Ẹ i na rre, ne I do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, Baba. Ẹ i na rre, ne I do rhie ekpọnmwẹ nuẹn, Osa mwẹ. Sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ oe, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ oe, sado erhunmwu mwẹ la o, sado erhunmwu mwẹ oe, sado erhunmwu mwẹ te I miẹn, sado erhunmwu mwẹ oe. Wa gbọ divbi gbe, ẹo, Baba. Wa gun sẹ vbe a ye da mwẹ. U ma nu ghẹ u vbe dia o. Ẹo, emwa ya ne uwu iran gha miẹn ke erha iran ma mu abọ ẹre. Osa kpe mẹ rre o. Ẹo, Baba, iye, iye, iye mwẹ, e Baba, wa gu sẹ mwẹ a re. Iye, iye mwẹ, e Baba, wa gu sẹ mwẹ a re. U de fi agbọn ne ghi vbe erha, u de fi agbọn mẹ i vbe ovbi yo, erha rrọọ, iye rrọọ, u de fi agbọn ne ghi vbe erha. Ọma, emwi lalẹ mwẹ rhurhu Osa wẹ ikian nẹ. Baba, do rhunmwuda la. Wa ye wẹ mu mwẹ ẹdẹ, Baba Jesu ne ogie. Do rhunmwuda ye u mianmian mwẹ. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Erha rrọọ, iye rrọọ, u de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Erha rrọọ, iye rrọọ, u de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn mẹ i vbe yo. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha. U de fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi iye. Baba. Vbọ khin na viọ agbo? Baba, vbọ khian? Ẹhẹn, vbọ khin? Ẹ ghi viẹ. Imẹ nọ viọ agbo o. Vbe evba ya ghi yo? Evbare rrọọ a, sokpan na rhie evbare, vbọ khin ta gu mwẹ guan? Igho rrọọ. Ọvbokhan na, de fi agbo ẹvbo ni mẹ ye. Ha? Ọmwa a gbe uwẹ. Imẹ gho, ẹ na bu uwẹ re na. Ne u gualọ igho eso ne mẹ ne I ya rhie evbare zẹ vbe ọse erha mwẹ. De fi agbo ẹvbo ni mẹ ye. U ma rhie evbare ne u de a dee. I ma da baba. Ghẹ, ọ wẹ obọ ma miẹn uhunmwu vbiẹ, ẹ i ma vbe rra gha. I tama, ẹ ghi viẹ. Ẹ ne ohanmwẹ a gbe uwẹ vbe ẹvbo ne imẹ ye, igho rrọọ, I mwẹ igho. I mwẹ evbare, e ya kpọkua, emwi ghi rre evba, e ghi viẹ. Usẹ emwa nẹ, ohanmwẹ ghi gbe uẹ. Egbe bọlọ zẹ na mi toto. Wẹ mẹ vbe tẹghẹtẹghẹ ọmwẹ mwẹ, u ye kherhe, u ye kherhe a ma he wu. Wa he wan dee na vbe ọvbokhan na. Na sẹ ne ya, vbene uwa ye na, emwi ne ọ rre evba. Ẹ i igho ne u khian ya rhie evbare ọghẹe na, a khuẹ. Ẹ i khian rhie nuẹn. Ne u khian ya rhie evbare, wa rhie evbare khian. Ẹdagbọn ruẹn, I mwẹ igho ne iran rhie nuẹn vberriọ. I ya dọlọ ẹdagbọn yi, I ya di imọto nuẹn, wa mu ose na. Egbe bọlọ zẹ na mi toto, ẹ i viẹ, ẹ i viẹ, ya vbe bọ owa nuẹn. Wẹ wẹ, emwi ne ọ khian rre evba wẹ, wẹ wẹ ikhuo a kẹkan, ẹ i mwẹ vbe owa. Vbene uwẹ ye na, ovbi ọse mwẹ kpataki. Ya rhie igho nọ, ya la owa. U mwẹ obọ vbe ọghọ ni. Iya. Wẹ ma sẹ ne ọ biẹ mẹ, wẹ ọ si erha mẹ. A ta kadọ. Isẹ ne ọ biẹ. Vbene I vbe sẹ ne ọ biẹ ọnii, I ma vbe sẹ ne ọ rhie wẹ ye okhuo. Wẹ mẹ te wẹ iyobọ mẹ, ọ ma miẹn emwi vbọ. Ẹ, ọ wẹ ya ta ni wẹ, I te wẹ emwi nuẹn ma miẹn emwi vbọ. Wẹ sọ ni ya. De wẹ, uwẹ wẹ ne imẹ wa rhie igho ne uwẹ, u wa kpa vberriọ. Ọ si erha vbọ. Ọ si erha hin, gha ọ si erha vbọ. Ọnii rhie ma wẹ, u gun mwẹ vbe, u gun mwẹ rhie la owa. Ọnii ọsẹ na wa de yọ na, ọnii mẹ tama uwẹ na. Baba, imẹ vbe ẹvbo ni. U de fi agbọn egbe ne bọlọ zẹ na. Ẹ ne u mu gia vbe which level na ni mu tala wẹ kpo ni sa. Iran ya fi obọ dẹkun yọ egbe. Lare, lare. Eni mẹ wa kere sẹ na. Wẹ ne ọ sẹ, wẹ sẹ, wẹ ne ọ sẹ ne ọ bi mẹ, wẹ ne ọ tuẹ erha mẹ. U khama mwẹ wẹ ne ima la owa. Vbene I vbe khian ọma, erriọ vbe khian ọma, u kpa, ọmọ wa rẹ. U de evbare, la si a ẹdẹ u rhie mẹ sẹ. Ẹ gia vbe which level, lare, lare, davọ. Iran ya fi obọ dẹkun, iran ye mu osu vbe tẹlẹ ẹvbo na. I wa mu igho nuẹn, u ya dọlọ ebu ẹre. Igho kẹ wọ ni baba, du ma rhie mẹ wẹ. Karia, ne I na rhie nuẹn. Wẹ, ne I wa sẹ na, erriọ ọ si erha, I ma diẹn ruẹn. Wa wẹ igho, wa wẹ vbe khian ọma, erriọ igho mwẹ vbe khian ọma, ne u kpa, ivie bu oghian mwẹ a dee. U ma gbe, ma bẹghe iran vbe ore. Ya mu igho nuẹn nẹ, u mu, avbe ya mu tala wẹ kpo ni sa, avbe which level ne iran ye obọ wo ruẹ, ne iran dọlọ ruẹ yi, wa rhia rhunmwuda, ọ ye gha dee, ne ima rhie evbare si, ma rhie evbare. A fili igho kua, wa carry. Iran sẹ wa rrie ore na, Osanobua ọre mwẹ vbe owa. Vbọ khin, face wẹ wa ye khurhan. A wẹ zẹdẹ ma bun, vbọ khin? Ẹ nọ odẹ na bọ si erha mwẹ kpa Osa wẹ. Wọn, iyọn na, vbọ miẹn? Ena wẹ ne ọ ru iyobọ mẹ rhunmwuda ne erha mwẹ ya wu. Imẹ ọmwa ne ọ ru iyobọ mẹ ru. Sokpan uwẹ ọkpa na, na wẹ ne ọ gualọ igho kherhe rhie mẹ rhunmwuda iran vbe erha mwẹ ọse iran wa ghe. Na wẹ ne ọ gualọ igho rhie mẹ ne I ya suẹn ẹki, ne I vbe ya rhie evbare, iran miẹn evbare. Mẹ i sẹ evba ni, ọ wẹ ne ima la owa. Ọ sunu vbe owa? Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ, iran dọlọ mwẹ agbọn yi. Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ ba avbe ikhuo ne ọ mwẹ vbe owa. Udazi, ọ sẹ erha agbọn. Ọ sẹ erha agbọn o. Ediọn ọmwa ni. Ọ wẹ irẹn khian rhie mẹ ba ikhuo ne ọ mwẹ vbe owa. A wẹ vbene I kha vberriọ wẹ I la owa, vbene I wẹ irẹn khian ọma, erriọ irẹn vbe khian ọma, ne iran khian, ne iran khian. Ediọn ọmwa dan. Wẹ yo wa bu mwẹ a dee. Udazi, ẹ tu wa bu mwẹ a dee. Ẹghẹ ya ya kpokpo ọrriọ, a wọ ka ni go mẹ kẹ. Ẹghẹ ni, ọ ma ẹghẹ ni. Imọ ni do a kpokpo ọrriọ, ọ da iran mu mọ gbe erha mwẹ vbe iye mwẹ. Oghe nọ. Erha mwẹ vbe iye mwẹ wa tama mwẹ wẹ, ẹ uwẹ. Ekhi mẹ, mẹ wa vbe rẹn wẹ, ẹ uwẹ, wẹ te wẹ gbe vberriọ ni. Ẹ wa bu mwẹ a dee, ne ọ ya bu ediọn mwẹ, ediọn mwẹ vbe do ya mu wẹ ya gha rhunmwuda igho. Ma miẹn egbe wẹ wa yi ẹ, ma miẹn ẹsẹ yọ ẹre, ediọn ọmwa dan. Ma miẹn ẹ yọ ẹre, ẹ yọ ẹre. Ẹ miẹn vbene a ma miẹn vbe agbọn dẹ. Ma miẹn, de ne I ya rhie emọ ti guẹ nu wọn. Ẹ i so. De o. De. Te fi agbọn ne ghi mwẹ ovbi erha, u de fi agbọn ne ghi mwẹ Okhin. Okhin, wo gbuẹ. Osunu. Iyobọ khian mẹ ve ruẹ, vbe aro. Ao. Obọ mwẹ na, ọni mu rre na. U khian sẹtin bẹghe mwẹ bẹghe. Osanobua ma kha wẹ obọ uhunmwu ne u mu rre na. Wan, khian mẹ ve ruẹ. Ya rhie iyobọ nẹ. Ẹmwata, wẹ sẹ. Kpagbe, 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 kpagbe. Brother, la egbe. Vbene unu mẹ ke na lorriẹ ke evba na, u khian ru iyobọ mwẹ. La, I zẹdẹ gualọ egbe ọnii. Ẹo, ẹo. La. Osanobua, ọ wa ẹre dan. Irẹn wu emwa ni bun, I ru ẹre vberriọ. Sokpan vbe ọ ghi mẹ, ẹ i vberriọ. Osanobua ọ gi mẹ rre. Ne I do ye ruẹ ne I wo balọ na rre. Wa khiẹ ne u ye na, eve, imẹ, Osanobua ru zẹ. Wẹ sẹ, wẹ sẹ, brother. Ẹ i viọ, ẹ i viọ. Emwi ọkpa ne ọ khian ghi a khian. Akhuẹ igbẹghẹ vbene, ẹ gi ma ru emwi gbe vbe evba na. Vbe evba na? Ẹ i viọ, wẹ sẹ, wẹ sẹ. Ni khare. Wẹ sẹ, brother. Wa ko i viọ. Kọ. U gha gualọ igho, wa rrie evba, u ya rrie. U ma na rẹn vbene a ya ru ẹre, u tama avbe emwa ne ọ rre evba ne ọ gba aro gha zẹ igho ra, wẹ ne iran ma ruẹ vbene a ya ru ẹre. Vbene ima ya ru ẹre ban. Ẹhẹn. Ghẹ gie ọmwa, te nọmba ne ima mwẹ rhọkpa o. Ao, I ta o. Wẹ I ta ẹre na. Do igho ne ọ ya rhie ọvbehe yọ. Wa rhie, ẹ i viọ. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Ah! E brother na wa vbe khian. Irhiọ ka vbe wẹ vbe ẹdẹrriọ. Imẹ wẹ ne imẹ nọ rẹn na, de eke ne ọ ke rre, I ma wa ẹre, I ma eke ne ọ ke rre. Ah, a gele Osa rẹn khin. Ah! Ọna ru vbene a na rẹn, ọ vbe mudia ni vbe wẹ wẹ sẹ. Ọ wa vbe khian. Osa wẹ sẹ. Mẹ ne u de fi agbọn, ọ wẹ imẹ te a ye evba ni ya rrie igho. Ọmwa mwẹ ye igbe mwẹ. Ah, baba wẹ sẹ. Osa wẹ sẹ vbe egbe mwẹ. Wẹ sẹ. Ọ ma. Osa ne ọ tọn ọmwa. Baba, uwẹ sẹ. Osa ne ọ tọn ovbiogue, ekpọnmwẹ ọke nuẹn. Ọ wẹ sẹ ne ẹgbo ma. U ke wẹ sẹ mẹ. Ayi mẹ o, Osa mu ẹmwẹ ọnrẹn o. Osa ne ọ